Langutela swo karhi loko hi nghena ka timhaka ta marhandzu, hi vulavula hi swilo swa ku fana na yini? Kahle kahle hi vulavula hi yini loko hi vulavula hi ku va hi ku vavasati they expect, va langutela ku va va vuyeriwa? Hi vulavula hi yini ku vuyeriwa hi tlhelo ra marhandzu? A hi swi xaxameteni, khalanga. Ya. Va kona vavasati lava loko mi ri ndzeni ka marhandzu ka na vona. Nga ku mayiki ya n'wina a yi twali kahle. No. A ni No. ku twi kahle. Nta va ri yini, ni ta tlakusa rito. Tlakusani na yona. Ingaku ku na vanhu lava va ku vaxisati lava va ku loko va ri ndzeni ka marhandzu na na munhu wa xinuna, mi kuma ku va languteli swa timali. Van'wani mi kuma ku va langute material ya yena, yi nga nghenisi mali, ku u na timovha. Swa endleka loko ni ri hala, loko ni ku hey, tata ni teka, a tsutsuma tata ni teka. Kasi van'wani va languteli ku vuyeriwa loko munhu luya o tshika leswi a nga ku humeleleni, kumbe siku rin'wana a hume hi lebyi, hi mina ni nga ta sala ni khome rifumu leriya. Kasi van'wani va languteli na ku loko o tshika a humelela, ni ri na yena, a ri na rifumu ro karhi, swa boha na mina va na ti-shares kwalaha ndzeni. Okay, ni twa mi vulavula hi timhaka ta ku ri loko no tshuka no humelela, leswi vulaka va nga langutisanga timhaka ta rirhandzu, va langutise ku vuyeriwa. Hi xitalo, that's why hi xitalo loko mo nghena ndzeni ka rirhandzu na munhu wa xisati a nga mi rhandzi, ku tshama ku ri ku getseleni, because yena ku na leswi ye a swi lavaka, ene n'we mi kha mi ku hayi na ku n'wi endla n'wansati, mara ye ku na leswi ye a nga swi langutisi, leswi n'we mi nga swi tiviku. So u langutise mbhova luwaku loko no va na miyisa. Yi twa kwalani mayikele, n'wina mi le ku chaveni ka mayiki. No, i ku mayiki leyiwani a ni lavi ku yi tshinelela. Ni lava ku vulavula rito ra mi ri twala, ni nga tshinelelangi ka mayiki. So vavasati va na leswiya swa ku a swi tiva ku loko no fika ni hlangana na khalanga ne, a ri na yini na yini na yini na yini, swi endleka nkarhi wun'wani khalanga loko se a sungule ku humelela ka swilo leswiwani, na mina a ni hoxa ka swilo leswiya. Like xikombiso, matirha khalanga, you are a manager. Loko mi fika mi gangisa, va kha va tiva ku manejara ya ka Nedbank, swa endleka mi kuma ku kwalaya ka ku tiva ku mi manejara ya ka Nedbank ne, a vha a swi tiva ku swa boha mi siku rin'wana hi ku balo i manejara le ka Nedbank, a vuyeriwa hi swin'wana, ma swi twisisa? Se hi leswi vuton'wini nkarhi wun'wani swi fika ku mi kuma ku swi tisa va rini, swi tisa ku kokelana exikarhi ka varhandzani vambirhi, swi tisa tinyimpi, swi tisa leswiya swa ku van'wani va byelana ku ha no dlayana hi nga dlayana, because u va benefit swo karhi munhu un'wana, ivi se ala ku famba a siya un'wana. Se loko ni twa mi vulavula hi timhaka vanhu hi minkarhi yo tala va langutela ku va va kuma swo karhi ka munhu wa xinuna, tanihileswi vhele hi vulavulaka hi vavasati lava va lavaka ku vuyeriwa, ku na leswi va swi vitanaka girlfriend allowance. Ya boha loko swi ta ka timhaka ta marhandzu, kumbe rirhandzu ho kota ku va hi pfunana loko hi ri ndzeni ka rifamba? Okay, khalanga, sorry, xivutiso xa n'we xi nandziha ngopfu ene xi kahle. Hi mhaka girlfriend allowance. A hi sunguleni laha, i mani a nga veka allowance yaleyo? Yi bohiwa hi mani between n'wina vambirhi? Ne xin'wana na xin'wana endzeni ka rirhandzu, loko vanhu va ri vambirhi, swi ya hi ku vo vambirhi va xi bohini na. Loko mi nga swi bohanga, a swi bohi, and a ku na girlfriend allowance hi nga ta vulavula hi yona loko hi ri ndzeni ka rirhandzu, because a wu telanga mali. Allowance ya yini? Hina hi tiva ku ve ri ku na ti-car allowance emintirhweni, hayi girlfriend allowance, kasi u ti tirhweni na? Va yi twa mhaka yeleyo, va ri onge ku nga nghena vona va ka mhani va hina, Va nge ngheni. Va hi hlamuseta kahle. Mi ta hi khomela kwala Chuchekani, Ma byela hi nge koti ku mi Chuchekani. teka sweswiwani, hi hala ku lulamisa swin'wanyana. Ma ni byela Chuchekani, leswi hi leswi ni xi tivaka hi ti-viewers ta hina ta xisati, ti tele ngopfu ne, mara va nge ngheni. Why vanhu va xisati va loko ko za ku vulavuriwa hi swilo leswi khumbaka vona, a mi nge va kumi, mara loko ko vulavuriwa hi leswi khumbaka vavanuna, mi ta va kuma. Va kandziyela. A ni ti ku mi ni twisisa. Na mi Ku za ku twisisa. yini? Vavasati loko mo sungula ku vulavula hi vona ku va wrong, a swi talangi mi kuma va kha va hlavela. Okay, ni lava ku ya mahlweni kahle kahle, ku na swivutiso swo tala swi taka. Se loko ha vulavula hi timhaka ta girlfriend allowance or ku vuyeriwa or ku kuma xan'wanchumu loko u tikuma i ri ka relationship na munhu wa xinuna, ku na mhaka liya ya ku va ku ri karhi rirhandzu, kumbe ku va ku ri na swin'wana leswi swi susumetaka munhu wa xisati ku va a endla a lava benefit. Okay, ni nga vulavula hi timhaka ta ku ri munhu wa xisati kwalano a swi fambelana ku xavisa? No, a ni nge swi vuli ku i ku xavisa. Nkarhi wun'wana masita ni nga swi vula ku yini? Hi xitalo loko munhu a tsandzeka ku ti endlela swa yena leswi nga ta n'wi vuyerisa, u meka sure ku u fane a tirhisa ndlela ya rirhandzu ku a ta kota ku vuyeriwa. Se a hi ku xavisa, ku na ku xavisa, ku na ku u lava ku vuyeriwa ka munhu wun'we lowu nga na yena. Because ni mi vutisa leswi hi mhaka ku hi minkarhi yo tala wa kuma munhu wa xisati a ku before munhu walowo mina ni rhanga ni tlela na yena, fanele swi rhanga swi tikomba leswaku munhu lowa i rhandza ku fika kwihi, hikuva a spend. Leswi a hi swona ku xavisa sweswo. Sweswo hi ku xavisa because u lava ku vona xikhwama xa munhu, u lava a spenda henhla ka wena. Ku u ta kota ku u ya endla timhaka ta masangu na yena. Leswi vulaka munhu wo fana yaloye u fika endla yini? U fika u n'wi xavisela timhaka ta masangu. Hi ndlela ya ku ye u fika a ku xavela swakudya, u fika a ku xavela swini yini, mi ngheni shopeni yo karhi a ku xavela grocery. Leswaku wehe u le ku xaveni ka grocery hi miri wa wena. Oh, loko ni twa vulavula hi timhaka ta ku ri munhu va kha xava grocery, kambe swin'we kwala ka WNZR i muhaxi wa ntokoto wa ntumbuluko Madzenge, ni ri na Hlungwani wa Funukula kwale karhi hi chukachuka mhaka leyi ya ti-girlfriend allowance na ku va vavasati va lava ku vuyeriwa ngopfungopfu leyi ya ti-girlfriend allowance ni lava ku kandziyela ngopfu endzeni ka yona. Mhaka ya girlfriend allowance ni byeleni yi sungule rini naswona yi sungule njhani? Loko hi ze hi kota ku va hi hangalasa the word girlfriend allowance, a yi ri kona hi minkarhi liya vhele ya le ndzhaku, kumbexana yi tumbulukanyana sweswi ka nkarhi lowu wa ma 2000? Masitoko gold digger minkarhi hinkwayo yi rhandza ku tiyimelela. So before u va gold digger, u fanele u lava na rito leri nga ta kota ku ku yimelela kahle. That's why ni vutisile ku i allowance ya yini. Ku kona mi nga sayina koho ku loko hi rhandzana swi vula ku mehe ni fanele ni hamba ni ku nyika mali ya ku penalty bita xikandza xa wena. Loko ni vulavula ku penalty bita xikandza, i mani a nge te swa boha ku loko hi kha hi rhandzana ni fanele ni ku nyika mali ya makeup. That's why hi la hi fikelelaka ku vanhu va xisati nkarhi wun'wani va dlayiwa. Mara.